Chodź, chodź. Tak. Chodź, nie bój się. Skacze. Wczoraj wrzony tak ganiały, krakały. Uczyły młodą fruwać. I jest dzisiaj tutaj. Chodź. Jest piękny niedzielny poranek. Tak, nie bój się. Chodź. Chodź. No chodź, mały kicku, chodź. No, dasz radę? Dobrze, dasz radę. Poszła sobie, tak, kucyk. Tak. Wiatr dzisiaj burze mają być. Wiatr wieje, poszła sobie wzdłuż. Ale ona chyba kuleje. Może coś ją zaatakowało. Kuleje. Nie, uczy się fruwać. Teraz szkoda, że tego nie widać. Poszła za. No. Nie, uczy się fruwać, to młody. Poszła sobie. Tak. Wiatr. Dzisiaj nie mogłam spać w nocy. Rzadko to mi się zdarza. Zasnęłam dopiero nad ranem. O. Piękne bzy są, kochani, piękne. O, takie śliczne bzy. Przepiękne. Ciepło jest, 11 stopni nad ranem. Ocieplenie w ogóle przyszło. Cieplutko jest. I ptaki śpiewały rano jak szalone, dosłownie. Ej, ogródku, już rzodkiewki jedliśmy. Tak, koper już jest taki duży. Taki duży jest koper, jestem. Taki duży jestem. O! No ale starsze się nie odzywają. Chrzan jaki jest duży już. O, wyjdę tutaj. Pa! O, chrzan duży jest. Wczoraj utarliśmy dużo chrzanu. Tak mi napadło, dużo chrzanu jadłam wczoraj. Tak, piękne liście chrzanu. Widzicie, kochani, śliczne. No. A tam niezapominajki pod lasem. O tak. Już jest mało liści, mało kwiatów. Popatrzcie, już nie ma kwiatów na jabłoni, już nie byłoby co filmować. Wszystko deszcz. Lało, padało mocno. Spadł deszcz, wiatr. I zostały tylko pojedyncze niedobitki. Już są malutkie kwiatuszki. Te, które. O! Tylko te zostały tutaj. Kochani moi, a tutaj już wszędzie są zalążki młodych, małych jabłuszek. Wszędzie, tak. Dużo pszczół pracowało. Także teraz mam nadzieję, będą się powolutku rozwijały małe jabłuszka. O tak, nowe życie owocowe, tak. A tutaj jeszcze te, które były parę dni temu pączkami, już są znowu, już przekwitają. Takie to jest cudowne życie. Kropelki wody po deszczu. O, jak dobrze. Słoneczko wyszło. Ale wrony ganiają, krzyczą, uczą młodych fruwać. Ja nie wiedziałam, co się dzieje, taka dziś rano ten młody w ogrodzie. O, jak pięknie. Parno się robi, dzisiaj będzie pierwsza majowa burza. Jaka cisza i spokój. Tak. Wiem, że uczycie fruwać małego. Tak, wielka sprawa. Oczywiście. O, pole stokrotkowe skoszone, kochani. Już nie ma stokrotek. Hamak został. Ale dbałe są te wrony, tak, o rodzinę. O, słyszycie? Ganiacie, tak. Ale fruwają tutaj, tak. Młodego nawołują. No, ale pięknie jest, ślicznie. Przepięknie jest. Chyba wróbel mi sfrunął. Tak, gaduły kochane.
Ślicznie jest. O, jak fajnie, że tutaj mamy nieskoszone. Prawdziwie wszystko. Natura pachnie. O tak. O, cisza teraz. Niedzielna cisza. I piękne poranne światło. Od 3:30 ptaki. Jak mocno śpiewały majowo. No. O, to jest młody. To się młody odezwał. Już znam jego głos. Takim niskim. O, o, słyszycie? To młoda wrona. Tak. Gdzieś tam jest. Nie bój się, nie bój. A one go nawołują. Cześć, bogatka, cześć. Wielkie rzeczy się dzieją, widzisz, w naturze. Młoda wrona fruwa. Skikała raczej. O, cześć, bogatko, cześć. I wróbel przyleciał. Ej! Co za życie majowe. Ostatni tydzień maja, kochani. Tak. Ostatni tydzień maja. Na ziemi mnóstwo kwiatów owocowych. Zalążki owoców na wiśni, na jabłoni. Jak to w maju. Fajnie, dużo deszczu było. O, tutaj. O, to ten mały się teraz odezwał. Takim zduszonym głosem. Jeszcze nie ma takiej pary w płucach ptasich. O, ale fajnie. Tam bzy są malutkie. O tak, ktoś bardzo kochał bzy. Romantyk, tak. Który tutaj wszystko to projektował dla siebie kiedyś. Romantyczna dusza.